re sa ni da ni sa re ga ma ga ma ga re sa ni sa ma ga re sa ma ga ma pa ga ma ga re sa ni sa re sa ni da ni sa ga ma pa ga ma ga re ga re sa ni da ni ma ga pa ma dha pa ma ga re ga re sa ni sa da ni sa da ni sa da ni sa ma ga re sa ni sa pa ma ga re sa ni sa ga ma pa dha pa da ni dha dha pa ma ga re sa pa ma ga re sa ni da ni sa re ga re sa re ga re sa re ga re sa ma pa sa ni dha pa ma ga ma re ga ma pa ga ma re sa ni dha pa ma ga re sa re sa ni da ni sa ga ma pa ga ma ga re ga re sa re sa ni sa pa ma pa ga ma pa ga ma pa ga ma re ni sa ga ma re ni sa ga ma re ni da ni sa ga ma ga re ga re sa ga ma pa sa ni dha pa ma ga re sa re sa ni da ni da pa da ni sa ma ga ma pa da ni sa ni da pa ma ga re pa ma ga re sa ni da ni sa ga ma dha sa ni dha pa ma pa sa ni dha pa ma pa sa ni dha pa ma sa ni sa da ni sa ni dha pa ma ga re sa re ga ma pa da ni sa pa da ni sa ma pa da ni sa ga ma pa re ga ma sa re ga ni sa re da ni sa pa da ni sa ma ga re sa ma ga re sa ni sa re sa ni sa re sa ni sa re sa ni sa ga ma ga re sa ni sa ga ma ga re sa ni sa ni sa sa